Bho chionn fhada anns a' Bhaile Shear bha fear a bha seo air an robh Dòmhnall MacDhòmhnaill. Agus bha seann làir aige, agus cha robh i gu feum sam bith, agus mar sin, son na làithean mu dheireadh aice, chuir iad a-mach gu Eilean Ròna i. Agus cha robh beathaichean eile, cha robh each sam bith eile air Eilean Ròna, cha robh stàile no sìon ann. Ach nuair a chaidh iad a-mach an ath-bhliadhna, bha an làir marbh, ach bha searrach ann. Agus dh'fhàs i, agus 's e each bu bhrèagha a chunnaic tu riamh a bh' innte. Bha i cianail fhèin luath agus cianail fhèin bòidheach, agus bha fios aig a h-uile duine fèimí nach robh i buileach nàdarra, gur ann bhon each-uisge an Eilean Ròna a thàinig i. Co-dhiù, bha mòrar ann an Uibhist a Tuath aig an àm a bha sin, 's e MacDhòmhnaill a bh' air cuideachd. Agus bha esan 's mìol-chù aige, 's bha e cianail fhèin moiteil às a' mhìol-chù a bha seo. Agus chuala e mun each. Agus chaidh e far an robh Dòmhnall, agus thuirt e ris nam biodh rèis aca gum buannaicheadh am mìol-chù. Co-dhiù bha Dòmhnall deimhinne gum biodh an t-each aigesan na bu luaithe, agus thuirt e ge brith cò bhuannaicheadh gum faigheadh e not. Nist, bha am mòrar a bha seo, cha robh e uabhasach fhèin laghach idir, bha e cianail fhèin dona gu muinntir Uibhist agus chuir Dòmhnall plana air dòigh. Agus bha iad a' tòiseachadh an rèis aig a leithid seo de dh'àite agus bha iad a' crìochnachadh aig Sabhal. Mar sin, rinn iad plana agus seo mar a thachair. Thòisich an rèis agus dh'fhalbh Dòmhnall air muin an eich agus dh'fhalbh am mìol-chù. Agus bha iad faisg air a chèile, uaireannan bha am mìol-chù air aghaidh, uaireannan eile bha an t-each air aghaidh. Ach co-dhiù, bha e follaiseach aig deireadh a' chùis gun robh an t-each a' dol a bhuannachadh. Agus chaidh iad air adhart, agus bha iad a' dol air adhart dhan t-Sabhal, agus dìreach nuair a bha iad aig doras an t-Sabhail, leum Dòmhnall suas agus rug e air an doras, agus chaidh an t-each a-staigh agus stad i. Agus bha cuideigin air cùl an dorais, agus dhùin iad doras an t-Sabhail, agus bha am mìol-chù a' tighinn, agus brag mar sin leis a' cheann, agus sin am mìol-chù marbh. Co-dhiù fhuair Dòmhnall an not aige, agus chaill am mòrar am mìol-chù aige, às dèidh dha a bhith cho bragail agus mosach do mhuinntir Uibhist, bha iad a' smaoineachadh gun robh sin reusanta gu leòr. Agus sin an sgeulachd mu dheidhinn Each Rònaigh.